Y epalagunok ongi etorri Lasto Txapele. Kanalera ongi etorrituko Total War Warhammer bi honetara eta ongi etorri abentura bat aila hauetara eta gaur jolastuko dugu orkoekin. Uste hendik ez dudala orkoekin jokatu abentura bataia, ia zer moduz moldatzen garen, ere gogatu dizuet hemen irabaztea edo galtzea ez dela gauza garrantzitsua, baizik eta disfrutatzea, eta nire kanaleko eseko duzunez, batzutan irabazten dut, beste batzutan ez dut irabazten. Baina, bueno, bentsat, zentzu horretan nahiko benetazkoa nahi zela esan daiteke. Hasiko gara, adibidez, hemen. Hala, ea zer topatzen dugun. Gainera, aitortu behar dut orkoak ipotxak oso etxai gogorrak direla, baina bueno. Eta asko gustatzen dut adibidez gringonen itxura eta ipotzen itxura hori. You stunt these counters stop us? Time for a rock, I say. I'm gonna enjoy pulling these beers from their chins. First, though, we need to break their big guns. That's just cheating. I want some boys on that straight away. Stop their artillery from shooting, and we get more time scrapping. Just as Morgan likes it. Watch it, though. Just 'cause they're short, don't mean one or two of them ain't handy with their own jobbers. They like fighting underground, but so do we. Ask any rat man under Mount Red Eye. Right, boys, that's the plan. Immortals, get your choppers out. This one's gonna be fun. A ver, Goblinak zuek aurrean. Zuek jaso behar dituzue etxaiaren gezi guztiak. Nengo duzue, ez hildakoekin zombien moduan. Orko gerlariak atzerago apur bat. Ganduta. More boys. Boys. Come on, it's here. A ver. Jo, baina ez dago espazio eskoirua zuek hemen atzean. This is it. Eta Immortals ain't ready. hasiko gara bataia. Horra. Goblinak. Ere
You're the boss. Joan hortik. Moving fast. Flanko batetik, eta zuek biok ere. Blood. Hori da zuek ona. Gonna stop him! Charge! Please, goblins! The war is here. Run, boys. Horrantza zuek. Shifty. Horrantza zuek. More boys. This gets up. Zuek orientik egin ona. Let's fight! This is it. Zuek joan. Run, boys. Horrantza hori da. Gringor joan horra. Attack the kids. Zuek. Honantza eta zuek. Jo, baina helikopteroak, vale. Vale. Goblinak, atzera. Better than them! More boys. Crash them. Zuek hemen. Itxaron zuek. Horrantza tiro egin. The lads are ready! Horra zuek. On. Smash them. Run, boys. Yours wants it! Get going! Please, man. Slower. Boys. Smash them. Please, one more. Zuek joan horra laguntzera. Horko beltzak ona. Time for slaughtering. Zuek orain horra. Zuek mugitu. Moving fast! Hala. This street! Gonna kill him! Better lead to war. Gonna kill him! Stick him! Hori txuli. Boys. Zuek buelta horra. Zuek jarraitu tiro egiten horra. Stab him! Ready to kill. Sprinkles time. Zuek zuek jarraitu hor. Jumper's hat. The lads are ready! Running! Gonna kill him! Zerrena jasiko dugu. Get going! Say my name. Say my name. Zuek jarraitu tiro egiten. Stab him! Jarraitu hor. Hemen ere sandirik ez duzu izango. Show us the enemy. Horko beltzak dira. Please, goblins! Monster. Destroy. Lagundu horra. Stakes! Doubles roll! I took it. Zuek sartu presioa hor. Top it out.
gorra, zure jarraitu dut egiten. Zure gorra. Horra. Zure jarraitu dut egiten, horra hau irasita dago. Vale. Irasi dugu. A ber. Gutxigatik, baina irasi dugu. Nengoa zen emaitzak apur bat ikustera. Gingorrek 52, goblinen jasan dute segulako mina, gero orkoeko lana, bueno, nahiko ondo egin dute. Hauek behintzaten dut apus bat desgastatu hauen aske, nahiz eta mina asko egin, bueno, lagunak hau izan da dena, espero dut gustoko esan zeizuela eta horrengoan gehiago.